Mujolo u ḓo ni koropisa hatsi, Mjolo will make you mop the grass. Nga Ntendeni Luvhengo. Tshipiḓa tsha vhuvhili, Malugana na mujolo, The case of Mjolo. Khezwiḽa ro vha ro ḓi dzulela fhasi ha muri ri tshi khou ḓinwela maḓi ashu, ri tshi khou ḓisedzela zwashu, ri sa khou dinana na muthu, ri tshi ḓiphiṋa nga vhutshilo ha Venḓa. Ra sokou pfa kotsho-kotsho. Ndaa! Hu na muthu khoroni u khou ṱoḓa u dzhena. Muhaṱuli, Ri ḓiṱukufhadza phanḓa havho ri tshi humbela thuso. Ri ḓa phanḓa havho malugana na phondi, ri amba wone mujolo. Ha! Ha, ra ḓa ra ḽiwa mani. Ro itwa maḓaela. Zwi vhavhaho ndi zwauri a huna muthu o pwashaho a kombetshedza u dzhena. Hoyu mujolo ro tou mu tendela na riṋe-vho. Ndi kha ḓi tou zwi humbula u nga zwi khou itea zwino. Mujolo wo ḓa wo nakesa, a muthu o fhelelaho, a ṱhonifheaho. Nzhinga yo ṱamba, i tshi khou nukhelela, i tshi khou penya yo ambara na suthu. Ra fulufhedziswa ṱaḓulu, ra fulufhedziswa mulalo, ra fulufhedziswa dakalo. Mujolo o ḓa sa Yesu a tshi penya, a tshi ri a ri sumbedze nḓila. Lulimi lu suvhelelaho lwo ri kona, ra tenda, ra fhurea. Zwa ri takadza ra ṱoḓa zwinzhi u fhira hafho. Hu si kale-kale ra tenda Mujolo a pfulutshela. Ra mu tendela a ḓigeḓa a dzula lwa tshifhinganyana. Ra ḽa mala ra tendela Mujolo a tshi vha ene a ḓisevhedzaho tshizwa. Ra mu tendela a ita zwine a funa. Ra sa ṱoḓe na u wanulusa uri oyu muthu ndi nnyi zwavhuḓi-vhuḓi. Na riṋe-vho, ha, heḽi fhungo a ro ngo tou ḽi humbula-vho zwavhuḓi. Mujolo o ḽa mutumbu woṱhe riṋe ra sevha nga marambo. Ra mu ṋea phera ya bvungwi riṋe ra eḓela tshitumbani. Ra ri ndi khwine ri mu ṋee nnḓu yoṱhe riṋe ri vhe phuli dzawe. Ra namba ra ri na nnḓu hai kha i vhe kha madzina awe. Ri khou tenda nga u ḓiṱukufhadza muhaṱuli uri ha ha ra vha maḓaela mani ro fhurwa ro ḽiwa hone hone a si uri ro vha ri songo tou thanyavho lini ro vha ri tshi khou ḓitshilelavho sa vhathu ra fhurwa sa muthu muṅwe na muṅwe ndi ngani ro zwi tendela ezwi zwithu ri khou kweta ṱhoho a si u ṱoḓa lufuno vho Roṱhe lufuno ri a lu lila. Ro zwi ita ngauri sa lushaka ha vha na ṱhahelelo. Hu na zwi no khou shotha hafha fhethu. Uri zwa vhukumakuma hu na ṱhahelelo hafha fhethu. Ndi hone he Mujolo a ri kona hone henefho. Ro vha ri vhathu phepho musi Mujolo u tshi ri xedza nḓila. Vhaṅwe Mujolo o ri wana ro ḓieḓetshela. Vhaṅwe ri khou adza mmbete, vhaṅwe ri khou ḓihuṱela maṋo, vhaṅwe khevhaḽa ri khou ṱamba, vhaṅwe vha khou nwa tie, ro dzula ro lavhelesana na T_V, ri khou bika, ri khou ambara, ri khou kulumaga, ri tshi khou tshilavho sa vhathu a thi ri? Nga u bonya ha iṱo ri mangala muthethe u khou engedzea u vho ita maḓuvha. Khezwo vhege yo fhela, miṅwaha, maḓana a miṅwaha. Hai, mujolo wo ri fhedza mani. A ri na na peni hezwi ri afha. Mujolo wo dzhia ifa ḽoṱhe. Vhana na vhaḓuhulu a vha nga wani tshithu. Hezwo mujolo wo ri shuma. Ri a ḓisola, ri khou ḓishona. Vhaṅwe vha vheiwe mujolo wo ni sia no fa nya. Ni zwitumbu hezwo ni afho? Ee. Vhaṅwe ni vhahoṱa vha ḓivheaho hezwo ni afho ngauri mujolo u ni dzudza tshilidzini. Vhaṅwe ni zwihobo nga wone mujolo. A ni na tshithu. A ni ḓivhi na dzina hezwo ni afho. Vha nga si tende. Vhone kha vha ri ndi vha vhudze. Ndo vha ndi muthu, ndi na tshirunzi, ndi na dzina hezwi mujolo u sa athu ntshinyela vhutshilo. Ndi khou tou zwi humbula zwavhuḓi vhuḓi, ndo vha ndo sedzana na digirii yanga, batsheḽa yanga, hezwi mudzholo u tshi mbvisa nḓilani. Yo sainiwaho nga murangaphanḓa wa yunivesithi yo fhelelaho i vhidzaho nṋe uno nga madzina a rie rie. Ndo vha ndi tshi khou ḓihudza nga digirii yanga hezwi mudzholo u tshi nthithisa. Mudzholo wo nngwana ndi a ṱhonifheaho ndi sa shonisi. Vha tshi ntsedza ndo rali vha nga si tende ngauri ṋamusi ndi khou amba ndi tshipuku tshi ṱingaṱingaho. Hone kha vha ri ndi vha vhudze, mudzholo wo nngwana ndi a penyaho, wa ntsia ndi maxale. Mudzholo wo nḽela zwoṱhe, wo ndzhiela zwoṱhe, wo ntswela muya. Ndo vha ndi tshi ri mudzholo nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha u ḓo mpfuna, wa tiba buli ḽo siwaho nga khotsi anga. Ndo vha ndi tshi ri mudzholo u ḓo nṋea lufuno lwe khotsi anga vha ndzima lwone. Mudzholo wo nngwana ndi muthu, wa ntsia ndi bete.